Kɔn ɛ dɔ̱ŋ kuɛ cuɔl. Cuɛ nɛmɛ cuɛ lat. Kɛnɛ dhɔl diaal ëë te kɛɛl kɛ jɛ. Ti la tuar ŋäc kɔn tin tekɛ tuar tin gɔr kɔn la kɔn ka liŋ kä social media. So ɣän mi nööŋä nɛmɛ kɛ jɛ mɛ. Ruac nan ɛn ci tuɔɔk kä United States min go̱o̱rä wä bä continue kɛ jɛ. Aŋot ɛ ka̱n wä thi̱n, sadly, pan ca nɛ kɔn te pa joc kä Laŋken kä Nyirol County, ca kä ben ni dup. Mi ji̱ ram mi kɛl kä ji̱ Laŋken, malec, mi ki̱r yɛn liŋ. Ca kä ben ni dup ɛ jepɛ. Kɛ ɣöö Patot Kalaŋ, Patot Kɔŋ. Kɛnɛ Gatketor Ciɛ kɛ Bol Makuei. Kɛ kɛn tëë kual kui̱ ti̱ti̱. Nɛy tëë ya juɔk kä Laŋken ɛ ja̱a̱ŋ mëëdan. Wal mey kɛ pay ŋuan tëë ci ben Kiir, mëë ca guic kɛn ɣöö ci ja̱a̱ŋ cikɛ loc jɔw cikɛ loc ciëënikiɛn. Ɛn tämɛ ci ja̱a̱ŋ ti la Nuääri tin kueckɛ ŋuak ti kɔn tin kueckɛ ɣöö duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Ci ti̱ti̱ cikɛ dee tuɔɔk. Ci mi nɛɛnɛ Patot Kɔŋ kua ruac ruac nɛn. Kɛnɛ Gatketor Ciɛ. Nɛy da̱a̱k wäl ca nä pan. Duŋ mi kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋuak nɛy ti cikɛ dee li̱w. Ca tha̱a̱ŋ gaat niak anaŋ gaat cop kɛ dhieec diɛw ɛ jɛ. Ni report mi cä wä guɛc jɛ cuɔ liɛni ɛ kɛɛl cuɔ kumni. Kuäär nɛmɛ ciɛ mi dee bi tuɔɔk cɔr ni. Kä lät kɛ jɛ tëëdɛ gaat Nuääri. Cä lɛl a gaat Nuääri diaal. Lät kɛ jɛ tëëd ɛ gaat ti kula gaat cieŋ ci mi te gaat Laŋken. Ca gaat bi juɔc dɔɔr cieŋ kɛ tɔ̱n kua ni duɔ̱pni. Ku la ɣöö nɛmɛ riɛk mi ci ben kä kɔn. Rɛwdɛ. Kɛ ɣöö bɛŋä kulɛ li̱i̱t tuk ruac nan go̱o̱rä ɣöö bä lat. Report. Ɛn cia nɛn a walɛ ci detail ti tiɛn ci ca rɔ̱diɛn nyɔk bi raar kä Lugani kä Jubɛ. Ɣän mɛ la lo̱o̱ ɣöö bä ruac thi̱n ɛ la la̱rä jɛ yɛn i̱ ciɛŋ. Ɛ ɣöö jäŋ humiliation inan ɛ lätdɛ kä Nuäär. Ram mi wun mi ciemɛ täämɛ ni ɛ li̱eŋdiɛn inɛ. Cɛ ro̱ŋ kɛ ji̱th ɛ gari. Tëë ruac mëë nyɔk nin gua̱a̱r nan ɛ bä yop ben. Cä la wee liac ɛ Facebook ɛ määth. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱a̱r ni la go̱o̱r ɛ wä bä guic ɛ määth bä min la̱t kɛ kiɛ la̱t kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bä nɛn. So cä liŋ inɛ nɛ duɔ̱ɔ̱p lam cɛ lɛ ni lat. Ɛ wee jɛn, mëë ca kä käp. Ca kä lɔ kä thi̱ji̱n. Ca cio̱kiɛn yɛn kɛ ciëëdi di̱t kɔn. Ca kä wä tɔ̱w gua̱m, ca kä wä tɔ̱w thi̱n piny kä basement. Kɛ päth da̱ŋ rɛw. Nɛmɛ jɛn gua̱a̱th ci wut Nuäärä cop thi̱n. Ɛ ɣöö ja̱ŋ bɛ i̱ bɛ käp baaŋ. Bɛ cio̱k wä yɛn. Kɛ ɣöö nyuuth ɛ ji̱ ɣöö ji̱ Nuäär kui̱ ŋɔak. Kui̱ kɔn mi lät kɔn ɛ. Bɛ cio̱k wä yɛn bi te piny wanɔ baaŋ kui̱ mi yieen kɛ ji̱. Bɛ ram mi ti̱i̱ mi ta̱a̱ mi ɣän kɛ luk ŋa̱c jɛ ɣöö yɛn kɛ ji̱ ɣöö ji̱n ja̱ŋ. I mean, yɛn kɛ ji̱ ɣöö ɛ ji̱ Nuäär ɛ ja̱ŋ. Nyuuth ni ɛ ji̱ ɣöö now ja̱ŋ yɛ tekɛ power. Whether you like it or not, ji̱ Nuäär, this is who you will be. Min ca kulɛ understand nɛ kɔn. Mɛ kua̱t di̱t mɛ lɛ play ɛ bä ku lead to ruac nan go̱o̱rä ɣöö bä lat. Ri̱wdun dɔ̱ŋ cia nɛn ɣöö ta̱a̱ kä campaign in tämɛ kɛ duŋ US. Nuäär mi kenɛ ben kɛɛl. Ko for example, mëë ci nɛ lat ɣöö Nuäär dee ben kɛɛl, cuɔ ŋa̱cni ɣöö lat ni ɣöö i̱ Nuäär i̱ bikɛ ben kɛɛl, i̱ bikɛ fight against IO. Ɛ tha̱a̱ŋ nath. Duŋ mi ci Nuääri liɛŋɛ jɛ gua̱a̱c ci ɣän bä ruac kɛ thuk duël da̱rä wä tämɛ. Kɛ ji̱ Pangak kɛnɛ Lɔw. Yɛn ji̱ Pangak yɛn ɛ Lɔw. Duŋ mi thil ɣöö majority of you cia ri jak ni ɣöö thilɛ ɣöö mi cɔal i̱ Nuäär ɛ kɛl. Whether ti kä US, ti kä Europe, ti wi̱ni. Ci Pangak cɛ dee däk. Pangak ni ca dee bi, cɛ dee däk bi gaat bi wä te dee yiër. Duŋ mi thil wä cɛɛr jak yɛn lɔw a wä Nuäär ɛ kɛl. Ko 90% of nɛy dee kɔn ila wä kä social media ba Galuk wä kueth wä kɛn ba ŋuɔ lɛl. Galuk tɛnɛ. Either kɛ lɔw kiɛ kɛ ji̱ Pangak. Galuk lar jɛ wä dee Nuäär ɛ kɛl. Ko lar jɛ dholi cie nyɛ liɛth gari. Dholi ji̱ käny na thɛrɛ naan kɛnɛ Wulaŋ ɛ thiäkni gaa cikɛ dee yiëë kɛ Junub kɛɛliw. Cikɛ dee yiëë kɛ Jäŋ kä ti tha̱a̱ŋ a nyuurä. Jɛ ruac ɛ latdä nɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Te gaa jaa nyuurni ɣɔnɔ. Te lɔw nyuurä ɣɔnɔ. Cuɔ dholi cie nyɛ liɛth jakä ɣöö nyieeny kɛ Jäŋ kɛ mäc kɛɛliw. Kɛ ɣöö Ja̱ŋ tɛkɛ plan. Mëë cɛ thuɔ̱k cuɛ wä Pangak. Mëë cɛ thuɔ̱k cuɛ wä rɛy lɔɔkä. Te mɛmɛ cɛ thuɔ̱k rɛy lɔɔkä. Cɛ lɔw tin kui̱ ŋɔak cɛ ku jakä ɣöö ba rɔ lɔ̱k nä rɛy dhɔaariɛn. Na jɛn ɔn ci wä piny jiäär. Cia nɛn ɣöö ca kɛ kɛn ji̱ Panjiar tämɛ ca kɛ moc kɛ 24 hour. Ca Makal Kuɔl ɛ bi rɛy lɔɔkä bi naŋ. Ɛ bi rɛy lɔɔkä bi dee. Ca naŋ thi̱n kɛnɛ Bol Anuäär. Kuɔ yɛn Nuääri cia liŋ. A ɣöö nɛmɛ puɔr jɛ kä Ja̱ŋ bɛ tok kä gua̱a̱r nan ɛ guiy ɛ ɣöö derɛ mal lɛl. I̱ cɛ thuɔ̱k thi̱n bɛ rɔ nyɔk wä kä community mɔ. Ŋäc kɔn nɛ ca nɛ liŋ. Ɛn i̱ ya lär yɛ ɣɔn ɛmɛ. Ji̱n community mɛ you are next. So min kualɛ go̱o̱r. Ɛn cä luny kä community mëëdan ci lɔcdä dee jiääk, cä dee give up. Cä dee lar a ɣöö Nuäärä cɛ bi liɛŋ gɛr. But banɛ ŋu lɛl nɛy ti pay kä tin tämɛ yɛn lia̱a̱ thilɛ pa̱k. Kun a give up ɛ ŋot ɛ jieen yɛn kɔn. Cieen ɛ ruac mɛ cuɔ lar nɛy ti ŋuan nɛy kä kɔn ɛ ɣöö ji̱n, yɛn nɛy ti kɔn in da̱k kɛ community dan in tämɛ. Mäni yɛn nɛy ti kɔn in cia give up, you are a part of it. Komi ci give up. Cu guic ɛ ɣöö ji̱n thilɛ ji̱ luaŋ ɛ community. Yes. Ɛ ji̱ a lɔaac mi di̱i̱t. Komi ci kulɛ dee wee bi nhial kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi dee community dan ci mëëdan mëë ci nɛy dhɔl diaal ti la tekɛ music. Ti la te mëëdan la kɛ da̱a̱k kueek rɔ. Ko thaban panan. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ la, you know, bi ŋak yiëth, bi ŋak yiëth ɛn ɛmɔ mi te thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. But mëë ci nɛy guic, mëë ci nɛy kɛ nööŋ kɛɛl ɛ ya̱di̱n wi̱i̱ yɔal ɛn wä rɛ kɛɛl bi cak kɛɛl. Cua jɛn mat community nɔ. But cu na ka̱a̱c raar bakɛ lɛ wä kuëë ba ɣa̱c ji̱l yɛn kɛɛl ɛ Galuk ji̱l ɛ. No. Ci dee ben ni Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl. So ɣän min nööŋä ruacni diaal ɛ ti duŋ mi thil i̱ ɣöö nɛnɛ mëëdan ca wäät mi cual i̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛɛl ca lo̱ ɛ lɔw. Laŋ ken tämɛ yɛ dee da̱k ca dee waŋ dee Ja̱ŋ dee rɛ ben ŋäni. Ja̱ŋ dee ben ŋäni. Tämɛ ci Ja̱ŋ cɛ ca̱p cu lɛl ɛ ko̱r cɛ cu bi pɔk kɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Ko̱ tëë diaal ɛ nɛy diaal ɛ kɔn la ji̱ a i̱ ɣöö i̱ ci raan tëë mi lo̱k kä general ɛmɛ ko̱ kɛn thilɛ kɛ future. Bi raan wee ni yɛ duɔl lo̱k Riek Machar bi riŋ ɛ Ja̱ŋ. Okay. Duŋ mi yiëë wä nɛnɛ mëë kua puɔm ni ay ɣöö i̱ kua puɔm kɛ ɣöö ya Nuɔ̱ɔ̱ri yak ni kä Jubɛ. Di la wi̱i̱ riŋ ɛ Ja̱ŋ. No. Kɛ ji̱n di la car ni mëë ay ɣöö mëë nuŋ jiɛ ŋu. Ciɛ wä ya Nuɔ̱ɔ̱ri ni kä Jubɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱r Riek Machar. But ca pär wee kɛn. But now community dan ɛ guilty. The whole community is guilty. Kɛ ɣöö mëë dan duŋ mi canɛ nhɔk ɣöö Nuäär ɛ kɛl ci Lɔw dee da̱k. Duŋ mi canɛ nhɔk ɣöö Nuäär ɛ kɛl ci ji̱ Pan, ci Pangak dee da̱k. Duŋ mi canɛ nhɔk ɣöö Nuäär ɛ kɛl ci Ja̱ŋ in tämɛ cɛ dee lɛ wä ɛ move ni kä Bentiu kä Panyijiar. Ci yɛn gar Panyijiar cä la̱r yɛ gɔaa. Tiɛtɛ rɔɔdun. Cuarɛ guic ɛn ɛmɛ ɣöö dhɔrun i̱ cɛ bi ciɛ rɛy lɔɔkä. No. Nɛmɛ puɔr jɛ kä Ja̱ŋ. Liɛŋɛ jɛ ni gɔaa rɛy ɛmɛ. Nɛmɛ puɔr jɛ kä Ja̱ŋ. Rɛy lɔɔkä mëë da̱ŋ la lar kä jɛ. Puɔ̱ny nhial cä kɛ ni lurun mi cɛ dɛm. La nhial. Ca dɛm rɛy lɔɔkä kɛɛliw. Lakin pi piny i̱ ci wä kuani tɔt tɔt dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee pi̱w dee kɛ jiɛɛn. Ɛ ba rɛy lɔɔkä ko̱o̱r lony pi̱i̱ni ɛ duŋ Kuɔth. Pat tämɛ tɛɛdi jani Lɔw. Jani. Ku wä puɔr jɛ kä Ja̱ŋ. Cɛ luäŋ ɛ ɣöö bɛ lɔwni kɔn in ti la nɛy ti kɔn la thuaar lɔcdiɛn. Ciɛ mi ci ɣöör mi ciɛ yuɔr wi̱i̱ rɛy yiëër. Ɣöör dääni ɣöör kɛnɛ päm. Mi ciɛ döl mi ciɛ yuɔr rɛy yiëër bɛ di̱ŋ. Lakin mi ci ɣöör mi ciɛ yuɔr rɛy yiëër bɛ thuaar. Nɛy ti kɔn la thuaar lɔcdiɛn ciek kɛ ɣöör. Tämɛ kɛn tɔ̱n da̱k kɛ cieŋ kɛn. Kɛ ɣöö ca mëë to̱o̱k ja̱ŋɛ ala project jäŋä ca iliŋ kɛn. Ca iliŋ. So ɣän ruac inan kualɛ lat jɛn ɛn. Now tɛnɛ another opportunity. Mi dee kɔn Nuäär nyɔk no̱o̱ŋ kɛɛl. Ɛn dhɔr ŋotdɛ bä tɛn i̱ gua̱m gɛŋ gɛŋ mi dee kɔn luäŋ kɛ ga̱ŋ. Ɛ ɣän i̱ kɔn luɔcnɛ wi̱dan kä election duŋ United States. Mi ti jɔ̱ɔ̱r mi keri ɛ liŋ US tekɛ kɛ election la Nuäär community kä United States. Kä Nuäär community kä United States ɛ kɛn tekɛ kɛ population kä kɔn ji̱ raar diaal. Kua̱c lɛ lat ɣöö kɔn mi canɛ wi̱dan luɔc thi̱n. Ɛ canɛ ram mi ti lɔcdɛ kɛ heart of the community kɛ ɣöö te wur, te ruac mi ca lat ɛ wur mi cual Malcolm X. Cɛ lat ɛ ɣöö kɛ wa̱a̱y temɛ la bikɛ kɛ cäŋ election ni. Banɛ kɛ bɛ kuany. Lakin as soon as canɛ kɛ ka̱m kuäär bikɛ jiɛɛn kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɛn thil lɔcdiɛn. Lɔcdiɛn thilɛ nhök kɛ community dan kɔn bi lɛŋni. A jɛn ci ri kɔn ɛ bä mi wanɛ ram mi ciek ɛ ga̱a̱c cuak cuak. Mi wanɛ lɛ ni wi̱c nyuɔ̱n nööŋ kä United States. Bɛ community dan bi da̱a̱n ni jɛn muɔ̱ɔ̱r. Denɛ community United States denɛ jɛ la̱t tɛth luaac kɛ ɣöö mëë ca dee ga̱a̱c cuak cuak. A cikɛ tekɛ kɛ community ni da̱a̱r rɛw. Now cikɛ ben kɛɛl. Ca one community. That's the first thing mi gɔaa loŋ. First thing mi gɔaa loŋ. Denɛ ji̱ US den cieen ɛ jɛ na wä bä get involved kä nyin US. Kɛ ɣöö ca good example ca nyuɔ̱th kɔn. Ca kɔn jiö, ca kɔn nyin kɔ päl. Now, ɛ ca ran kɔn diaal, kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wä, okay, mi cia nyin kun dee kɔn päl. Now, kua kɔn kueny kuäär mi gɔaa. Kuäär kɔn nyɔk kueny mi ji̱ ga̱a̱c cɔk cɔk. Kɛ ɣöö ga̱a̱c cɔk cɔk cɛ dhɔran yɛ dee. Now mi cia ku ben kɛɛl, kuɛ kɔn kueny kuäär mi gɔaa mi bi dhɔr Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ bi rol kɛ ɣöö population te yɛ. Di̱tɛ yio̱o̱kun bä ŋuan kɛ mi cia yio̱o̱r kuɔ̱r mi yakä jɛ bikɛ ɣöö ŋuan gua̱a̱n in kɔ̱kiɛn. Tekɛ te Nuɔ̱ɔ̱r derɛ benefit muɔ̱ɔ̱r kä yɛ. But cuɔrɛ problem, cuɔrɛ nyɔk kɛ nööŋ, cuɔrɛ kɔn nyɔk kueny kuäär mi jiääk. Ram mi ciɛ ga̱a̱c cɔk cɔk ca dee nyɔk kueny rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Cuɛ kuany cieŋ ëë mëë ruɔ̱n cuɛ kɔn riecdɛ cuɛ wä ni kä, cuɛ wä ni Khartoum. Inɛ nɛ gal ba moc guɔ̱r Riek Machar. Riek Machar ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Riek Machar tɛ piny ga̱a̱c cɔk cɔk. Gatluak tɛ piny ga̱a̱c cɔk cɔk. Gatwec Duel tɛ piny ga̱a̱c cɔk cɔk. A yiëë gat Nuɔ̱ɔ̱rä mi kuäär tɛ piny mi kuäär dëëcni kiɛ kuäär thiathɛ tɛ piny ga̱a̱c cɔk cɔk. Cu ga̱a̱c cɔk cɔk cuɛ kuäär ɛ yuɔr piny. Cɛ cɛ ri ni Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in tɛ cal mi cä la̱r yɛ pan. Nuɔ̱ɔ̱r mi tekä Jubɛ ɛn tämɛ mi guur jäŋ. Cɛ rɛ ram mi tɔ̱ɔ̱c duëël mi ci tharɛ riee raar. Raan mi ti tɔ̱ɔ̱c duëël. Let's say ɣöö mi ti raar kɛ nyi̱i̱th. Let's say ɣöö dɔ̱ŋ tɛkɛ ya̱a̱ ti cam ŋänä. Ji̱n mi ci tɔ̱ɔ̱c duëël. Ciɛ tɛm inɛ. Ciɛ riee duëël ci thar nɔmɔ ciɛ riee raar a yiëë duɔ̱ɔ̱r dee wä thaar rum ki̱i̱mi. Jɛn yɛn i̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi te kɛɛl kɛ jäŋ. Cɛ rɛ ram mi tɔ̱ɔ̱c mi ci thar riee raar. Ko ram mi päli mëëdan ɛ ci tuɔɔk kä Jubɛ ruëëc. Ma yɛn ram mi tɔ̱ɔ̱c thar riee raar. Gua̱th ɛ ben ma te raar ɔ derɛ ben dee rɔ cuɔ thaarɛ. So ɣän i̱ yɛn ruac ɛ cä lat kä ɣöö kɔn mɛ gɔaa ca nyuɔ̱ɔ̱k kɔn ji̱ United States. A wee cikɛ ben kɛɛl cɛ ku gɔaa. Lakin what we will do ɛ ɣöö kuäär ba kuany kä US ɔ. Ba kuäär mi bi lɔcdɛ tekɛ heart of the community. Ram mi bi lɔcdɛ tekɛ mi bi ɛ ŋa̱c ɣöö dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ da̱ŋ. Mi wä gat wä li̱w kä Laŋken ciɛ mɛ cikɛ li̱w pan nɛy da̱ŋ wäl. Bɛ nɛy da̱ŋ wäl ya nä pan. Ɛ jepɛ. Ram mɔ kä United States bɛ wee cikɛ lɔw. Bɛ päl wee lɔw dhatu. Bɛ wee cikɛ gaat Laŋken. Bɛ päl wee Laŋken dhatu. Bɛ wee cikɛ gaat Gabal. I mean cikɛ gaat Ciëläŋ. Bɛ wee gatdä nan ci li̱w kä Laŋken pan. Mɛ ca nä juɔr ɛ gatdä. Jɛ ram mi go̱o̱r kɔn ɛnɔ. Ci ram bi go̱o̱r ɣöö i̱ ba moc guɔ̱rɛ Galuk, ba moc guɔ̱rɛ Cuɔl Gäkä, ba moc guɔ̱rɛ ɛ ŋuɛn min tuil ko̱ ŋuɛn min tuil. Mi ɛ thar riet raar. Whatever ben ma ci lɔ thar raar ɔ. Ciɛ mi go̱o̱r ɣän bä wä kä ŋuɛn kɛ wä jɛn bɛ ŋä moc kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ram mi ciɛ Nuäär. Ku ram mi dee to̱o̱c. Kä bi thar riet raar kä ŋäc jɛ wä te raar kɛ ya̱a̱k kiɛ kɛ let kiɛ kɛ whatever. Ram mi dee yɛ guɔ̱ɔ̱r. No. That cannot be. Ku ram mi ci rɔɔdɛ ro̱ŋ kɛ wä bɛ rɔ gaŋ kä rɔadɛ cɛ thar kulɛ riet raar ba lɔ camɛ yɛ a lɔŋ a ni guic ni mɛ tëë. Cɛ kɛ ram mi dee yɛ guɔ̱ɔ̱r. A ɣän kɔn banɛ coalition banɛ form. Ɣän cä bi bo̱o̱t kä US. Lakin my boys kɛnɛ your boys banɛ kɛ mat. Kuɔn ɛmɛ mi wɛ Nuäär wä nööŋ kɛɛl. Banɛ dhɔl tëë kɔn dee ca di̱t ɛmɛ. Ji̱n mi kui̱ kɛ dhɔl ti. Kɛ ciötdɛ la yɛn a cɔl min lo̱k ɛmɛn tämɛ. Tɔ̱ mi yual Nuäär kä ŋuan. Nuäär kä ŋuan ɛmɛ jɛ nöŋ dhɔl ra̱t yɛ. Kuɛ ji̱n ti̱t ɛ gɔaa wuromɛni la ka wee mëëdan wuromɛni kä mëë kuakä li̱t kä Ethiopia kɛ run di cɔp kɛ ki̱th. Ɛ wee wuromɛ cɛ rɛ da̱a̱k rɛw yɔɔ bi wuromɛ bɛ rɔ bi nyɔɔt dääni kä ŋuan. Ci ri ta̱a̱ te Nuäärä. Te bi mëë ca a bi bä kuany ci a bi kä bi jiɔ yɛn. Ku yɛn ŋuak. Mɛ pen yɛ ɣöö bia tekɛ kuäärä. Ciɛ ɣöö bia go̱o̱ri your own country. Ɛ ɣöö yɛn wuromɛ nɛmɛ wee kui̱ni. Mɛ bi wä thiee nikɛ Apar kui̱ mɛnɛ, ɛ jɛn i̱ ɛ wuromɛ dee gölä. Mɛ bi thiee ni Gambɛlɛ mɛnɛ, wuromɛ dee gölä. Nɛmɛ thilɛ gua̱a̱th ɛ yɛ naŋ thi̱n. Cuɔ conference di̱t cuɔ cɔl ɛ kɛn. Cukɛ wä. Mëë ya conference cɔl ɛ kɛn ca rɔw mat. Tämɛ Ethiopia ya tek ɔ bɛ rɔ wuromɛ. Mi wee kän kän kɔn mi ce̱tkɛ nɛmɛ la̱t thil gua̱a̱th banɛ wä thi̱n. A ɣän kɔn banɛ coalition banɛ form kɔn nɛy ti kɔn ci bi bo̱o̱t kä US. Ji̱n mi gui̱i̱kä kä Khartoum in tämɛ. Kuɛ rɔ̱dun ji̱m banɛ rɔ kueny ram kɛl kä Khartoum. Banɛ rɔ kueny ram kɛl kä Ethiopia. Banɛ rɔ kueny ram kɛl kä Kenya. Mi ku campaign ɣöö ram mi ba kuany kä US ɔ bɛ dhil ɛ gat Nuäärä mi te lɔcdɛ kɛ heart of the Nuer community. Thilɛ mi jiääk mi lat kɔnɛ. Ji̱n mi duali kɛ ɣöö bi ruac ɛmɔ biɛ lat kɛ ɣöö ɣän ci te kä United States. Then thil lɔcdu heart of the community. Lɔcdu cɛ te kɛ nhök duŋ community kädan. Banɛ na kuany, banɛ one team, banɛ kuany kä US, banɛ one team, banɛ kuany kä, no, not US, kä Australia, kä Canada. Thilɛ ji̱ Jubɛ kuö bi ja̱ŋ ɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ unity Nuäärä. Mi wa̱a̱ raan ɛ kuany kä Jubɛ ba go̱o̱r ɛ ja̱ŋ dɔ̱ŋ dee ram ɛ dee wä lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kuö ja̱ŋ mi lo̱wɛ, mi lo̱wɛ mi pen ja̱ŋ ni̱en ɛ ɣöö Nuäär a ci tekɛ unity. Kuanɛ kɛ päl nɛy rɔ ya thar yɛ riet ja̱a̱ŋ tɔ. Kuanɛ kɛ päl. Kä kuanɛ nɛ kɔn in ka̱n thar yɛ riet ja̱a̱ŋ ni kɔn tekä Jubɛ. Kuan tin dɔ̱ŋ thilɛ raan wɛy, kuanɛ kɛ päl, kuanɛ kɛ protect. Lakin banɛ na go̱o̱r kɛ yɛn nɛy ti kɔn tekä Nairobi. Tuɔɔk campaign ɣöö mi ji̱ ram mi la tekä community mi la nhɔk jɛ ɣöö dee Nuäär ben kɛɛl. Form group. Kɛn nɛy ti lɛt kɛ campaign kä US i̱ ba $50 go̱o̱r wanɛ mɛ. Banɛ bi raar kɛ one T-shirt. A gimith kɛl banɛ käm raar kɛ campaign mɔ. Ba lɛl kä US, I mean kä Nairobi. Yɛn nɛy ti kɔn te kä Kampala, yɛn nɛy ti kɔn te kä Ethiopia. Banɛ bi raar kɛ one gimith, banɛ thok dɛ moc, thok luaacdɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ unity kɛ Nuääri. Ba nɛy ti kɔn la mak kɛ ɣöö dee Nuäär derɛ bi raar, bɛ teni ram kɛl bi kɔn moc kɛ $50. Kɛ ɣöö ba gimith ɛn tɔrɔ ba kɛ wä print out. Mëëdan tɛkɛ mi guäär ɣöö bä yɛ kulɛ remind kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ na mëëdan cikɛ bi gak kɛ ɣä. Mëë gak kɛ ɣä. Ala nɛy ti, ala na cuɔl nya gaani, I don't know, mɛ. Mi ciɛ kä YouTube, kiɛ kä Google. Tɛ gi mi ya kam raar kɛnɛ ni. Nɔmɔ cu tha̱a̱ŋ na cu bi gak kä. Ɛ Galuk ca dee wä ka̱m ni gi miɛn raar kä te na ko̱r. Gaari. Ko̱r tɛ̈r kɛ yɛ dup diaal gaari. Nɔmɔ mëë da̱ŋ ja̱ŋ cɛ lɔcdɛ cɛ ɣät. Mëë cɛ nuɔ̱ɔ̱r nɛn jɛn i̱ gua̱a̱m päl ɛ thi̱n kɛ gimi mi cual i̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ja̱ŋ cɛ lath. But cu nuɔ̱ɔ̱r kärɛ nɛn. Te mɛ ruac mɛ bakɔ lat ɛ ba gimith ba nyɔk käm raar. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl ɛmɔ. Ji̱n cu i̱ guic ɛ ɣöö ji̱n mɛ ka̱m kɛ gimith mɛ raar ɔ. I̱ ka̱m kɛ jɛ raar i̱ kɛ ɣöö i̱ go̱rkɛ ni ɣöö i̱ ba Riek Machar woc. Go̱rkɛ ni ɣöö ba Gatwec Duel woc. No. Gimith mɔ latkɛ ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱r a jäl kɛɛl gari. Ciɛ politic. Ɛ jɛn politic mɔ kulɛ play ɔ kualɛ go̱r ɣöö ba woc ɔ. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl gimith mi ci yɛn nɛy ti kɔn li̱ŋ tämɛ. Ba nyɔk ɛ print. Kɛ ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱r kä UN derɛ ben kɛɛl ba kuäär mi gɔaa ba kuany. Mi ji̱ ram mi dee nɛy luäk kɛ 50 dollar kɛ 10 dollar. Yɔn yɛ kä. Te mɛ tɛkɛ cakɔ team cakɔ bɛ tekɛ nɛy ti ca rial kä already. Tiakä rol buny. Lakin yɛn nɛy ti kɔn tekɛ Uganda go̱r rɔɔdun. Ji̱ rol buny cakɔ na ku thuŋ jiök already. Mi ji̱ ram mi tekɛ Nairobi cikɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl la nuɔ̱ɔ̱r ɔ ɛ kɛl ɛ dan no. So but ba gimi mɛ ba käm raar ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl kɛ kui̱ election duŋ US kɛ banɛ ji̱ US banɛ kɛ support. Kuɔ jɛn the meaning dɛ. Mi ji̱ ram mi dee ŋuni 50 dollar käm ni kɛ kɔ ba kɛ bi jäk kä ram mi a rol buny ba gimi mɛ ba käm raar ɛ kɛn. Mi ji̱ ram mi tekɛ Nairobi larɛ kɔn ɛ thi̱n kɔn ji̱ Nairobi. Ba ɣän bä kɔ bä na thiec bä nuɔ̱ɔ̱ri bä kɛ thiec mi bɛ dɔ̱ŋ bɛ tɛɛr ram mi kɔn moc kɛ 50 dollar ba kɛ jäk kä ji̱ bi gimi mɛ bi ɣä käm raar. Mi ji̱ ram mi te kä ŋa̱t däŋ kä Sudan inɔ. Mi ji̱ ram mi te kä Libya. Mi ji̱ ram mi te kä Europe ci yɛn gar kɔn dhɔl diaal kɔn te kä Europe. Go̱o̱rä wee bia dhilɛ lead kä campaign ɛmɛ. Kɛ ɣöö yɛn cia mi jiäkni jɛn cia nɛn kä ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn garɛ more than any raan. Mi tɛkɛ 50 dollar bikɛ jɛ kä garɛ kɔn dhɔl kɔn la tuar kä Nairobi kä Uganda kä Ethiopia. Lua̱a̱ nɛy kɛ ruac mɔ kɛ ɣöö banɛ duŋ US mɛ banɛ lɛl ani. Malɛ ci thaadä yɛ ku ca wä inɔ. Bia te mal. Jɛ ruac go̱o̱rä wä bä lat inɔ. Ani nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl ji̱ ram mɔ mi di support ni nɛy kɛ 50 dollar kɛ ɣöö ba ka̱m ram mi a buny ba nɛmɛ ba ka̱m ram kui̱ election duŋ US. Kä that's fine. Lakin ba coalition ba form. One team kä Canada, one team kä Australia, one team kä Europe, one team wi̱i̱ni diaal. Ɛnɔ kɛ ɣöö ba gat US ba kɛ support kɛ ɣöö kuany ni ram mi gɔaa. Ɛ jɛn the meaning dɛ nɔ. Cuɛ wä lar gal wä go̱o̱r wä tɛk kɔ no. Ba gat US ba kɛ support kɛ ɣöö ba ram mi gɔaa ba kuany kɛn. Kɛn diaal kɔ kɛn ji̱ US. Lakin la te ram mi te lɔcdɛ kɛ heart of the community. Ram mi ciek kɛ ma wuri cuali Gaa Cɔk Cɔk ca dee nyɔk kueny i̱ United States. Dhol i̱ tɔt i̱ cuali Gatwec Thuan mëëdan ɛ wee dhol mi tɔt kui̱ ɛ culture ran ca dee bel. Ɛnɔ ɛ gat mi tɔt ni jɛn. Ɛnɔ gua̱n wee bi naar la thuɔ̱. Ɛ gat mi tɔt ni jɛn ca dee bel ban ŋu lɛl. Ɛ gat mi tɔt. But now banɛ ram mi thilɛ experience ni community dan. Banɛ ram mi gua mi tek experience ba dhil kuany kɛ ɣöö cɛ mi cie mi ca lät ɛ Gaa Cɔk Cɔk cɛ bi nyɔk. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri gua ni ɣöö raan mi kuany kɛ jɛ ca bi kuany ni kɛ ɣöö ɛ Bentiu, ɛ Gawär, ɛ Lɔa. Gat nɔmɔ gat thilɛ gua bɛ kɔn naŋ thi̱n mäni cieŋ kɛl. Min bi kɔn naŋ ɛ ɣöö ram mi te lɔcdɛ kɛ heart of the community. Ram mi ŋäc jɛ ɣöö dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä cɛ da̱k. Ram mi ŋäc jɛ ɣöö kɔn ya kɔn joc ja̱a̱ŋ. Okay. Mi dee mi ca joc bɛ rɔ wä regroup. Te mi kɔn ya kɔn joc. Ɛ ɣöö banɛ regroup banɛ la̱t i̱di. Ɛ jɛn ku kɔn ɛ lɛ go̱o̱rä. Number one bi nuɔ̱ɔ̱r bɛ dhil ben kɛɛl. Mi ti kɛ 50 dollar. Please, from today, lär yɛ ɣä bä inyuɔ̱ɔ̱r ram mi bikɛ jäkä jɛ rol buny, bä inyuɔ̱ɔ̱r ram mi bikɛ jäkä jɛ kä Uganda, bä inyuɔ̱ɔ̱r ram mi bikɛ jäkä jɛ kä Nairobi. Go̱o̱rä wä bikɛ luäk kɛ nɔmɔ kɛ ɣöö banɛ campaign banɛ ji̱ US banɛ kɛ luäk. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ɛ jɛ ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ, ɛ jɛn tukdɛn ɛ election ɛ pay bä ŋuan. Ɣän election ɛmɛ bä jakä bɛ cärkɛ election la kuany kɛ kuäär United States. Ɛ jɛn ta̱a̱ bi tëë jɛ. Kuäär la käm ni US kɛɛliw. Ɛ jɛn bi ceri kuäär nuɔ̱ɔ̱rä kä United States. Bä jakä wä bɛ buɔ̱m inɔ. Bä campaign from today, but now thilɛ ɣä wä kanɛ ni ŋa̱c wä ŋa banɛ wä kɔɔr ɛmɔ. But for now a lar kɛ kɔn ɛ kɛn ji̱ US kɛ nhiam. Mi wa kɔn ɛ ka̱m ram mi jiääm mi lo̱k kɔn ɛ jɛn gua̱a̱ bä ku ce̱tkɛ kɛ muk thi̱n ɛnɔ. Bä na jiö ram ɔ yiëë ram mi dee mër kuany kä community kuɔ ɣän. Tɛ mi gua̱a̱ mi te ɣän mi kui̱ yɛn ɛ ɣän kɛ luk mi ta̱a̱mɛ. Ga̱a̱ ŋäc cä ŋäc community dan. Nɛy ti kɛl kɛɛl kä community dan ca community dan ŋa̱c ci ri̱i̱kɛ. Kuɔ ɣän ŋa̱c na ciö nath one by one. Kä community dan. Ji̱ ram mi cuŋ rɔ mɔ. Gɔaa wä ji̱n jɔl bɛk rɔɔn wä gueyni gɔaa. Ji̱ ram mi cuŋ rɔ mɔ. Ko community dan ciɛ personal thing. Cuc lar ɛ Galuk bɛ wä lar ɛ ŋa wä lɛ cɛ la tɔ̱ yɛn ɛ la tɔ̱ yɛ wän ɛmɛ. No, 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 no. That's not what I'm talking about. Mi la mi ruacɛ kɛ jɛ jɛnɛ. Tɛ ŋuan ti la rɛy nuɔrɛ tɛ wur mi tɛ ram mi ci nɛ ruac thiaŋ. Cɛ rɛ jiö mëë la nuɔr mëë bumɛ kɛ ŋuan. Nɛmɛ ruic. Nɛmɛ mi̱eth ram mi ca dee wä luäŋ kɛ ko̱o̱k. Nɛmɛ a turual. Tɛ mi la cual i̱ turual kɛ thok nuɔrɛ. Turual mëë danɛ jɛn ëë la bo̱o̱th na, for example, Gatdet Yakä a turual. A turual Gatdet Yakä. Ko mi tɛ mi jiö mi cɛ nɛn bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ na. Nɔmɔ a jɛn. Ram mi guɔ mi̱eth kɛ turual, ram mi guɔ ruac kɛ ram mi tekɛ dignity. Ɛ? Ti ri̱i̱k kɛ kɛn ëë la kuany kɛ nuɔ̱ɔ̱r mëëdan. Tɔrɔ mi thilɛ kɛ kɛ ji̱ ɛ di ɛ ruun dit mi cie mëë ca lat ɛ ga̱a̱c cɔk cɔk dit yɛ lat kiɛ dit mi cie mɔ lat kɛ ga̱a̱r Jubɛ. Ca i̱ ka̱m kuäär bi wi̱cdu kulɛ riet na ɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ jɛ bi ruac kɛ na lakin tharu yiëë riet dɔɔr. Jɛc dee yam cam jɛ wi̱ni mi ciɛ ji̱ raan nɔmɔ thil yi dignity. A jɛn la̱t kɛ na lo̱l gɛr kuɔ̱ni na riek ga̱a̱c ko̱ni biɛ kunɛ ruacɛ ɣän ruacɛ wanɛ mɛnɛ wi̱cdɛ ɛ nuäär ɣän ruacɛ nuäär tɛnɛ tɛnɛ. But tharɛ wanɛ mɔ cɛ jiɛ ciɛ dee guic. Ciɛ tëë nɔm. Cɛ dee ram mi ciɛ nɔmɔ yanɛ dee kuɔc. No. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl bia te mal kä yɛn dhɔl. Yɛn dhɔl te ɣän ka̱n yɛ pal pɛn wuni. Ɣän Gatluak mɛ guɛy jɛ mɛ. Yɛn dhɔl te riwdun dɔ̱ŋ. Yɛn dhɔl te ca di̱t ɛmɛ. Dɔ̱ŋ te ni ram kɛl bi message ɛn bi ɛ wä jɛ. Ɣän te mi la guɛy kä community dan. Ɣän mëëdan duŋ te mi te ti cä puc ni. Dee tha̱a̱ŋdun dee kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kuɔ nuɔ̱ɔ̱r la ŋa̱r raan ŋa̱r. Ram mi gɔaa, run bɛ kulɛ wä regret. Yɛn dhɔl ŋa̱c jɛ tɛmɛ tɛ nɛy ti ŋuan i̱ cä contact cä luuc kɛ yɛ. Cuɔrɛ kui̱ yɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ cɛ yɛ pa̱r wei. No. Wun ɣän kuɔ protect ni yɛ. Kɛ ɣöö mëëdan cia nɛn ŋuɔ̱n ɣän ɛ ɣöö ɣän cä lar ɛ ɣöö ɛ ɣä kuethkɛ. Cia nɛn ɛ ɣöö ɣän bi na wä kä Facebook ba rɔw regroup. Kueth ni ikä Gatluak cɛ dee lar nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl la kuath ni ɣä tiɛth ni ta̱a̱ nyier bä. Ratdiɛn dɔ̱ŋ dee gatdɛ dee nyaatdɛ dee bɛ kuɛn run. Ci mi la lar yɛn ni ciaŋ Kuoth ciaŋ bi lɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ɣän gua̱n nyiet. Kä dhɔl kä di kɔn bä dɔ̱ŋ dee gat kɛl. Derɛ nyaadu dɔ̱ŋ derɛ wä kuɛn. Kä bi wä kä social media la wi̱i̱ tiam la wi̱i̱ kuɛn wä tiam i̱ Gatluak ŋu lar yɛn wä kɛl. Ɛ jɛn dee kuɛn wä. Ɛ jɛn ɛ kua̱c lɛ go̱r wä ɣän bä yɛ protect yɛn dhɔl. Yɛn dhɔl diaal te ciɛ bi raar kɛ tuaar mëë cä guiy ci nɛy diaal wi̱cdiɛ rietdä. Cä contact cä luuc kɛ yɛ mäth kuɔ lo̱o̱ wä bi na wi̱cdun nɛy ti kɔn la mal ka̱ny nhial ma wi̱cdiɛn ba riet yɛ. Kuɔ protect ni yɛ wuni. Raan lɔcdɛ ci jiäk. Raan ci wee Gatluak mëëdan i̱ tɛm i̱ ɛ lɛl kɛ nuäärɛ kɛɛl i̱ cɛ yɛ wä päl. No. Ŋa̱c jɛ ken kɔn duɔl. But bä lat gua̱a̱mɛ bä la̱r nuääri ba liŋ ɛ kɛn. Ɣän kuɔ protect ni yɛ. Ɣän cä pi̱i̱ rɛy nuääri. Cä yɛ pay tuɔɔk ɣöö dee nuɔɔr dee gak. No. No. Cä pi̱i̱ rɛy dhɔaaran cä dhɔaaran nɛn ni kɛ waŋdä min di̱i̱t cä ŋa̱c ɛ ɣöö dee gat mi tɔt dee mal ŋa̱r ŋa̱r. Kä run ram ɛ bä mi cɛ wä regret cɛ bi wä lar sorry. Kuɔ protect ni yɛ dhɔl wuni. Rat i̱diɛn dɔ̱ŋ ci lɔcdɛ jiääk. But then kuɔ protect ni yɛ. Ŋuäni ɣöö a kueth kɛ ni ɣä. Komi cä lar ɣöö nuäärɛ kɛɛl mi kueth kɛ ɣä, that's okay. But ɣän mëëdan kuɔ protect ni yɛ. Ɛ lɔcdun a ci jiäk. Ŋuɔ̱ni mi ku continue kɛ mi la lätdi kɛ ɣöö dhɔran banɛ ka̱m raar rɛy rikä nɛmɛ. Mi canɛ dee nɛn ci waŋ na lëë nɛy ti kɔn ca thuɔ̱k ma la nɛn. Banɛ lɛl ɛ mäth banɛ lɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Amäni ɣöö Ba wee mi liɛŋ kɛ jɛ mɛ garɛ bi na loc thi̱n. Garɛ dhɔl ɛ ti dhɔl diaal dhɔl Nuääri diaal ti tuar kä East Africa kɛɛliw cukɛ ben gua̱a̱k kɛl. A ba kä nööŋ ni gua̱a̱k kɛl. A ba tuar a ba bi kɛt kɛn Nuäärä kɛl. Garɛ kä bi wut Nuäärä kiɛ ciek Nuäärä gua̱a̱c cɛ rɔɔdɛ ji̱ thi̱n ɔ bɛ wä kä social media kueth ni kɛ ɛ dhɔl ɛ tɔ. Ɛŋu dee ti ciɛt dee gi mi̱eth mi cual ni Nuäärä kɛl dee la̱th kɛn ɔ. Garɛ ɛŋu dee ku la duel thi̱n ɔ. So ɣän kɔ protect ni yɛ kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn future Nuäärä. Ri̱wdun ciɛ dhol cual i̱ Cuɔl Nyääk a gat mi gɔaa. Yɛn Nuääri liɛŋɛ jɛ a gɔaa dhol tɔɔt ɛmɔ. A gat mi gɔaa. A gat mi ca pi̱i̱r rɛy dhɔaaran ci di̱t ni ɣöö bɛ wa kuäär run. No. A gat mi gɔaa. Cuɛ dhɔl diaal cuɛ kɛ luäŋ ɛ no̱o̱ŋ gua̱a̱k kɛl. Mëë cä jiök wurɛ bi wä cä dhɔl diaal ɛ no̱o̱ŋ gua̱a̱k kɛl. That's a beautiful thing. I don't know min go̱rɛ wä banɛ päl. Garɛ päl nɛ personally kɛ kɔn human being. Gatluak ɛ human. Tin kɔn la dueerä as a human being. Mi wi̱i̱ gui̱i̱ ni kɛ lɔ̱ŋ. Ciɛ jɛn te ciɛ jɛn ta̱a̱ la wek na nhiam. Mi la naŋ na nhiam jɛn ɛn ti kɔn dueer kɛ raan la personal thing päl kɛ. Gui̱i̱ ni mɛ lɛ̈k kä public. Hey Gatluak. Hey ŋak Cuɔl Nyääk hey ŋak. I̱ thiaŋ yey wä nɛn i̱ ji̱l kɛ kɛl kɛ ni ŋak. Nɔmɔ jɛn dee nuɔ̱n naŋ nhiamä. I don't give a damn. Ji̱l yɛn kɛl yɛn ɛ jiök, ji̱l yɛn kɛl yɛn ɛ yac, ji̱l yɛn kɛl yɛn ɛ whatever. As long as ci keri thar riet ja̱a̱ŋ. Thil mi ji̱k thi̱n. Ciɛ jɛn la duŋ community nɔmɔ. Ciɛ kɛn ti ba ni hey Gatluak mëëdan la gak ɛ jɛn. Okay. Ɛ kam dun yɛ Gatluak. Ɛŋu naŋ Nuäär community di̱t ɛmɔ thi̱n ɔ? Tɔrɔ mi wanɛ wä päl ɛ jɛn bi community dan bɛ gɔaa. Kam dun yɛn Gatluak ki̱p ɛ dueelun. Ci mëë ca lar ɛ mal kä mɛk. Ji̱n kɔn kɛ kɔn bi lɛk kä America wuni. Ɛn ɛ ɣän Muslim jɛn mal kä mɛk ɛnɔ. Yɛn ɛ keep your religion. Keep ɛ dueelu. Yɔm mi yan bi nyuur gua̱a̱mɛ ban bi nyuur la bi lɛŋni. Yɔm mi wi̱i̱ wä dueelu. Tɔ̱ yɛn kɛɛl yɛn ɛ wuni, tɔ̱ yɛn kɛɛl yɛn ɛ män, tɔ̱ yɛn kɛɛl yɛn ɛ jiöw, tɔ̱ yɛn kɛɛl yɛn ɛ whatever. Ciɛ mi go̱o̱ri kɔ as a black community. Lakin min go̱o̱r kɔn jɛnɛ ɛ ɣöö kɔn ɛŋu ni kɔn kä America kɔn bi lɛŋni. Ɛ jɛn ci ri Nuäär mi wä gui̱ni ɣöö Dɛŋ kɛnɛ Biɛl kɛ Cuɔl. Cä kɛ nɛn jek kɛ kɛɛl pan. Maybe Dɛŋ kɛnɛ Cuɔl kɛ Biɛl kueth kɛ ni ɣä kɛn. Really? Ɛ jɛn dee la tekɛ nɔmɔ. Who care ji̱ kueth kɛ kɛn? Mi wa ji̱ kueth la lar kɛ jɛ mëëdan kɛ thok Nuäärä kueth cɛ ŋä bi wuth. Mi kueth cɛ jɔk na wuth kiɛ la lar kɛ yɛ di̱n ɛ ji̱ kueth kɛ. Ko cɛ jɔk du bi wuth. Lakin mɔ bi jiääk bi la̱tdɔ. Ci gar diaal kɔn ya thar yɛ riet ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn buarä na. Ɣöö ca wut yɛn kulɛ luɔ̱c kɔn ruac kɛ thok Nuäärä lakin thar yɛn ɣän ɛmɔ. Yɛ da̱k la baŋ. Ɛ jɛn buarä nɔmɔ. Ɛ jɛn buarä di̱i̱t ɛnɔ. Kuäär Nuäär la gaŋ ɛ buar. Ciɛm. Kɛ thok kawa̱a̱cni. Ɛ jɛn ni la gaŋ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ba Nuäär mi tekä Jubɛ ɛn tämɛ. Lɛl ɛ te buar mi te jɛ. Ko la wɛ niɛn gua̱a̱m ni diɛn. Run mi ɛ kulɛ wä ker bɛ kɔn bɛ nyuɔ̱th gua̱a̱m ŋot kɛ gɔɔy. Ɣän ɛ ɣän Nuäär ko gua̱a̱m ɛn ɛ wä nhiam ŋot ɛ gɔɔy ɛmääth. Banɛ jɔk ɛn ɔmɔ yɛ da̱a̱l abaŋ. Jɛn buar nɔ. Ci buar ɛ ɣöö lat yɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ci buar ɛ ɣöö dhɔl nyin tiɛn ni kɔn na Cuɔl Nyagaani na gar cual i̱ Diŋ, Wä Diŋgo na ŋaani. Yɛn dhɔl kɔn tekä Kenya ŋa̱c kɛn dhɔl diaal tɔ. Ɛnɔ. Ci buar ɛ ɣöö dee lar ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. No. Ɛ ɣän wanɛ ɣä campaign duŋ United States no̱o̱ŋnɛ ji̱ US kɛl. Jiönɛ kɛ ciɛ buar ɛ ɣöö banɛ kɛ jiö kuenyɛ kɔn kuäär mi gɔaa. Ɛŋu dee la buar thi̱n nɔmɔ? Ɛ ɣöö jiöni na kɔn ɛ dhɔran cɛ da̱k wuni kuenyɛ kɔn kuäär mi gɔaa. Ɛŋu dee la buar thi̱n nɔmɔ? Nuäär ɛ kɛl ji̱n mi ti kɛ $50 kä US. Yɛn ji̱ US yɛn ŋäc yɛ gɔaa. Bia ni luä Mi ti kɛ ci yɛn nɛy ti kɔn tekɛ campaign ŋäc yɛ ɣöö nɛnɛ ruac lat kɛ gɔaa kɛ ji̱. Okay. Go̱n ɛ yuk bä kɛ ɣöö part of campaign. Ba kɔn a bɛ jiök kä $50 ba kɛ bɛ ka̱m kɛ kä Ethiopia, kä Uganda, kä Kenya. Ba wä Nuäär kɛl ba wä spread out kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ba kuäär mi gɔaa la ji̱n ba yi kuany. Jɛn thuɔ̱ɔ̱n ɛnɔ. Ca ɣän Gatluak bä rɔ wä cuŋä UN. No. Wurɛ mɛ ciɛ lar kä Nairobi. Ɣän bä campaign kɛ ram mi gɔaa ba kuany kä UN. Go̱o̱r ni wä ba kuäär kä UN. No. But go̱o̱rä ni ɣöö ram mi gɔaa a kuany kɛ kä United States. A jɛn bi dhɔl Nuäärä bɛ gɔaa. Ram mɔ run mi wee mi jiee wä liŋ kä Gatluak cɛ bi guiy ni ɣöö Gatluak ŋu cɛ yu lar ni mɛ. Ɣä Gatluak no. Bɛ wee Gatluak ɛ gat Nuäärä. Gatluak tekɛ party mi cual ni. Okay. Yɛn Nuääri a wä ram mi go̱o̱r ɣöö bi Gatluak guɔ̱ɔ̱r a Gatluak guɔ̱ɔ̱rä. Ŋa̱ tekɛ party mi cual ni. Okay. Ɣän ciɛ ran party nɔmɔ. Ɣän gat Nuäärä. Latdɛ ni Nuääri kä. Jiäkni ram bi thar a wä riet ja̱a̱ŋ bɛ wi̱cdɛ kulɛ wä riet kɔn. No, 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 no. Jɛn ram mi jiäkni. Ram mi lar wä ɣän bä cuɔ̱ŋ rɛy Nuääri kɛ kɔn Nuääri kɔn nɛy very democratic society. Ɣän bä tekɛ party dee go̱lä. Okay. Ram mi liŋ ji̱ bia okay. Kɛ wä bɛ platform ci form. Ba cu wä ca i̱ kuany la kuäär Nuäärä bä kulɛ wä bä wä Riek Machar. Ɣän kuäär Nuäärä na bä wä Riek Machar bi Riek Machar ram wä guɔ̱r. Ku la guɔ̱r niɛn go̱o̱ri mɔ. Ca i̱ ka̱m